Ningu shapu pau sina, kiu kai kema ashitoi pau pesü, ni kije keu kije ni tsüwa. Kipimi kütsü koshi, kuto kuto pesü na, na aki. Ichi yu, ichi shire, bai yu kuto pana, pa kuto ichi na. Ekemu hi Women Department na, alo kipimti shi, kele, kila pesü, itin shi, ena, itin shi ani, shani. Niu lo timi sakipemi, eno niu lo timi akula kimi, akala kimi to mtsije lana, niu na kamsa ta chu, eno friend la kimi sili, kushake, ike niu sakipemi no shu, la ko la no, hospital. Alo no department kümtsü la tümgha tsükini. Ningu akuko ye, hi ghoche asükhau shi ningu no la kipi ye, kyo la kipi tsüle ike ono kumoi, action ike ono kumoi, ike ono ye, akuko hipau lo board of deacons na akuke, kyu kikila na ningu no. Ashe ko shipu, agho kila kimu pesü pass ne kwa akuko hipau shipu pani. Iulo nono, achino shaike, nono tsükina lo ke, nono tsükina shikina meni ele kutuwa nane. Ishi nani no, apuma ta kuma la, ukuma ke kushuma nja. Alo na jaje kibitsai. Alo na kutumba kibitsai. Toma apuya azaye, ngabe kuna bu, pana ya biyo tumnane ke kumu, pana che tumnane ke kumu, apuna zane kwele ni ma ba kuye, kuma ucho ke ni kuma kumsi ni kuma kiri kuma ni kuma tumna kiri ke kuma. Ala ye ke jem suba ke, em kum chi shi ni ka ne. To ma ku ne. Akhumata kuma gilani, ninga gihun keno, ahamu lakhi, namsa lakhi, ashithe lakhi, ekpo lakhi, ishi, ipala giti, kapo. Shi, atsala hipau lo, apau lono, ningu kümsü keu tsala hipau lo, aloki bishi, kha kutomo, akümla ki kutomo lo mesa. Nongu no aza kutomo shekhere zikimi, aza, khekina shi, ekibo, hiye, na shekha kimo, hiye nongu ye kono ngaba kini. Iu kutomo tsa pesü, nongu kija kala kivi mla pesü akina, akulu kivi mla pesü akina. Kümtsü sho, apha ne kha kini, ala kile chekini, amali na muli ni, akini. Kije chekini. Ikhau to mla kino. Kümtsü sho, apu ye hile kha kino, gojolo kis kha ke, kilo kivi, ena, iu kutomo tsa pesü, kümtsü sho ki kutsa ne. Alhou no kümtsü kutomo tsüni. Kümtsü no ito lakhi shike, tsale no ito. Kusa no kula mo ka, kümtsü le kule kule. Ike, nya tsale ba kya ike, kume ke kule kule kule, shina kume shina da ba. Kuta mo ko shile mo kuje, kemu, ina kula pe mi shim nan ko ko, kemu ina kula ba. Zani mi yu, ni, a chuve ni ki, shine kha ni, a che la pe ki, zani. A che ti la, bana, bana shine ki. Ino pa ju je kemu ko shile cha ko, shina ni kula mo ka, zani pa mo kya ko mo ke, ki shi. Pa lo sha lo shike mo ke, a be pa ko mo tse ko tse ke mo ke ka na. Pa shi na, a ko shi ke. A ko ko ke ku ye. It's an exhortation in itself. Akughi papa ye timi khol ju ye, ino, akughi papa be ju no timi demotivate shi akemi, timi amno kutna akemi, mo ni mo, ikono life value mo hau ju kulo ye, ka value ka ju ni, value ka ju ni, ka, papa be ju no, mo value ko no, mo ka value ko no, timi ha khol ju ye, papa be ju no, ko de mi ka It's an intangible. Ipu ina hi hai ipu ipu student life shi ipu ni ku shi student life shi PhD pursue shi student life shi. Ke pa le journey ki pa ipu ito ko se mo ke ke khan ke kha kha ke to wa ye ke ke. Ikem tin ne je ke azala kina mishi je ku kunum kela me de je ne ke ko ala ka ke kela. Alo ki na me ka ko tsi tsi ma ke je ne je ke ke. Ni alo ke me ko ke ke mo. Ata dai pa ke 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 ilo ki na me me ke ko tsi tsi ma ke. Kush ku ina ata ke ke na ye ne ke ke le ka ne ke shi me mo ke le ta ki ko tsi ma sa ke le shi ke ke ke. Tipaqo ye qo no alo kipisi tsa kunya, alo ye qo no shikimthi, alo ye qo no shikimthi, alo ye qo no shikimthi, shaiku, ene kha tsa kile, ene kile shaiku, new journey pa kishi ye kela, ipa kishi le, ina, kile action le ke mu, no te mo ki jani kela. Akil kila le ki ta mo ye, ke mu sa le je kila ku pursue shi kela. Amno ku shi le pa pursue shi le ke mu, ipa le sa le shi ke ka. Life le ni mo ambition, new aspiration, ina a push ka la, ku mo na ni ka ye, ni wo ki je ka ye, ni wo ke mu. Ku shi cha ya ke la ye, ni ku zi, ku ta, aim sa je ke. Tipaqo no be na ko ta shi ne sha ke. New na aspiration, new aims, new goal na ka ta ka na. Ni ye pa kiji lakhi ne achieve shi ne, kiji lakhi ne ko ne achieve shi ne. Kipa ye, it's a process. Kushe English sound process a ne ke ba. Ye ko lakhi ne achieve shi ne ko to ne ke. Ye na sa ko cho mo se ko journey pa ye ne pa ye process a ke. Ina quality kutomo kushi ke ye pa ye kupa prepare shi ke kulo. Ike ina kono shi ina tipana tsum pen pie na kuye. Press ye hard work. Ningu amno kushi na namna ma sa ye tipana. Kuku akira tiki kuwe kuku la la shang amno kushi na. Pie o ma sa ye tipaya ko ke na hard work ke. Khanda ilkhini ghi test ku ina itaghi iuna iti upakla kichini. Olkhino test ku. Ningu akapula ghi ilkhini test le. Momu ningu kuru nai kha kela, ningu kini test masa kea, photo ke, ine, iqa kela khanda khije, kapu philani kela, ikini di test je ke. Ike ne khanda chighi ngo cho pung tolo phike. Khane ko izak mane ko au no sine pe ba na tibe ba le pi chaye be ba le pi tolo shi. Ipu ina khanda iki ngo ko ka ga khano ma ga ke ko. Ni sa no ma le ke field work ong ne ke la in ne la ne sha ke ila. Pa ya khanda ka ga khano ma ga na ke ne shi. Ba le ke shi ke ke ke. No lo ke mo to mo no ka ga ke ku je ke ke phone lo jo no no ka ga ke pa ka. Ke ne u book lo jo no. Ine ship na ke ke phone lo no ka in ke no book lo ke no ka ke mo mo ki ma ke la ka tsa ke no. Ka ke ke na no ke ke na ke na. Ke ke tish ke la ka tsa shi ma se ke ko. Ina hard work ke na class chighi kini mo ne. Ina chighi la to ine ono third division no shi tishi pass sighi ku jo kha kha ki kha tishi wo bende college le secondary le ku ke ipu chighi kini no ina i phone a ke ke ne sha ke ke ne no i phone a ka ni ike ina pa pa ke si no ku ike mi lo pi ne no a lo la ke che ne a ke la za tsi pa ni ku ni a shi mo ke ni coach la so ku chi ku lo ke ku ting no la ye. Pap to shina finish to zil na, finish to la chi, alo lo lo ku. Ipu idai na kiran chi kela, ipela finish to, finish to yo na ki chi ke student le jo pa. Finish to student ha ke ke ono ke mo tipa, alo lo ono lo kun ke la pa ila, ithul be jin ke ke. Ine tipa zil, ipela finish to zil tipa ithul be lo, pe kiran chi ke ke. Ne khanda chighi ngo, chighi pungu ghi ngo be ghi shi tishi. Khanda biti zi, be ghi ye chighi kingu ngo chighi na khanda biti zi. Ipu tishi ghi shi khe ke. Ike ina kha du kikile ye khanile ye. Ita hamna kum sikyo arts tipa khem ye. UPSC to kepu khem ke, ke mi ka ke to ye. PhD ghi lo, PhD ye. Timlo ghi lo PhD ye. Permanent head de me chep ne. A khu ku ju na khu ship sa be ku ship ke PhD ko na khu ku zi ke mu. Eke PhD ngo exam kuma ja to shi ku no. Ne ku tipa to na ki ke, ki ke ne ta shi ka ku ke ku. A lu sa pa ku kum to na ne ki ne ku khan ke, ke tipa ha wa ke ke ke. Ja to shi ku no ne tipa position, tishi to ku tishi work shi ku no ke ke na. Ko to shi ke sha ku hard work ke na ko to ke ku mu ku su sha ku tipa na ki. Ipu ta ki ne ki ne sha ku no consistency. Like, Asia Sunday ke Asia thumo ben, thogo ye Saturday ke ke thumo ben, student ye pa to shina kano body na Friday, Saturday to ke ki thika na ye la. Mo ma ka na ye la. Pa to shina kuno ke la Saturday, Sunday shi ba pa ke pa na phini ke ku pa na phini shi ku shi ke jine ke mo. Sunday sha na ko ko sha na mo consistency tipa atsa la chin ke shi ke. Ine picheni you study mo ko to ku mi ko pe mo ku tipa determination ti ma se ku ya ko to ke ke. Consistency tipa na ki ni pa to. Perseverance kya ko tipa ye ona khoto ke ke. A kutomo nani mo timi ke ne, o kutomo kya na ke ku shi ke. Ipu atomo nom ne thima se kyu ina one iu life ona ke shi shi ke na. Mo mi ne ko no iu goals ono ina. Ku ku ono mi na ke shi ke la, alo ku ki na sa mo mo je kyu a ko ne mo je ke. Ike teni ashe shi slow and steady no na ne iu life ke pa ne. Ne ki pa chi, thima sa ne chi je ke ke mo ta khan ne. Ningu timi kemu, iqo no mem na kela ye, hopefully thum na kelu kela, iqo no demotivate shipe pu, keu dodo shite, ipu ningu lo timi ke, kibe keu dodo kutomo ache, ipu timi na itaghi, alo no pau on time na cheni kena, ke ningu kemu chem na ke keu pa shipe cheni ke. Izana, ina, izana khale, timi iqo na mu, chukumzi, shokumzi, shi, ki, shi, tsi, chem, chupe cheni ku, ningu kushita, ke, diptola izala question shepa izana. Kai no, nye no, khipesü, gha thake kemke, no nye alo, tip top shi ko kalo nye ke ko na ke nye shi ni na ke, eke ke no, ina, timi kutomo no, khai ko kanya, post job ni ke ke social jila post job ni ke ke ko na highest number ke, subject ko ko le kutomo ke ajin kam social jila highest ye 15 khan ke ke ke, eke ina khan ko se mains clear shi ke ko interview ke la interview ko na la shi ke, eke ne, 100% sure shini, no lo yeni, eke na ke ku newspaper kya. Eke la result eke la ne bi mo ne. Eke kina nya kumo demotivate shi nya kumo. Amno kutna ke ko tisha ne exam ipa ye kitlam sima pi exam le tipa ke ke ne exam ipa ya kini be on ma sit kem sit kem ma ke ke ko. Eke bu na, ibu na alo la ku ta lo question shi ke ku she ga ke. Eke i kini ku mo na da shi ne ke ku chi ko. Ina khan ku ye, ina khashi ye. Khan ku ye ina tishi, sure sha da shi la pa hana. Momu timi pila ye akighini ni, timi pila akighini la juve ke timi kighini so khide pu, ni tipa khemi. Ilchini kusumo, akighini tipa khemi shimnana, tishena, ni alu question shake, kem khashe ni kumsü shela, ni timi kighini laghi kukhuma seke, ta photo ke, timi akighini support ke te, a photo ke new life ke, kem kighini kukhuma kha kum, kena mo ku, tipa realize seke, ni tina, ilchini assess ku, ni khashe, akhokibo shukunya, alo kula, ipu ini ikirin kilu ye, alo kula khumo ye, ike mu ita ina. Ino, ikhata alo ina, obosh ne, ina, oplo no khine, ina, ogo kul shinge, ipu ino kul kucho shinge, ipu no tipa ikirin shile tene ni kula. Kula ino kul kucho shaki kulo kuto mo, teke ipu no kula kucho ke, ino khasha ikirin shike. Nono ina ani kucho shini, ina kul kucho shini ke nono kha khatsülo. Ani beipa ina kunsa wo kenye ina alo kule chakhi shike kela. Ina hu ye ina ko, ipu nye post lakhi khashiye, ipu tishana timi kümtsa mo sike, timi ye post, PG tila ga siva, assistant professor la kinjo lo tishi ke keken ba ke kenye. Ipu juniors kono ni kono joba, ni ngomar yearly ya ampela ningu system la pakta de kui kim koye 90%, momu 80% tishi kusi de kui ningu kono joba, ningu 70% na aki chushi pau che kyu tai, ningu system de pa de ke kenye. Toko na no na ikim ko kim za de ke ku, he kim ko mar de chen de chen la ka kui tum tum sa ke ku. Hashu ye, akighini shai ni ke nya alu sho ku khani, ke mita post lakhi ke khani ku ye kono ku khani, ita khashi ye kishna kya kyu lakhi. Tika ke mu shaka kama tu post lakhi ke me ni ko no shika sa ke ko na no shika khani ku na ke ina tipa ono apo to shi na ne sha ke ni ko apa za ko ono apa za lo ne sha ke ne ni ko ye shi ke ne ane tin ku ni ne ke ke mu su ke ku ni ko ta che ko te ko ta ne e ke ni ko ko la ki ni ne tin ku ni pa za ko su ro su ro ke na. Ningu, ni ne timi kela ine ne timi pu ishi visualize keu ine ishi ne timi pu ipo za ma kutsü kela. Akhale kuno akibesü pau shoulder la debe ku, tisha ningu no ipha ka kipa kutsü ke. Uza na life partner, akha kena na kuye, to timi na ki ki kha kena shi ku ma sa keu. Iza le ipu life partner kucho o de. Ipu pivlo kha pe, akighini sha keu tishi ne picture sho cheni nani timi pu ipu za kutsü kela. Ekel hotel ko no mo ti sho ko za kutsü cheni kutsü cheni kela. Tipa ya photo ke ne ni ki sha za picture shi ma sa kela tipa ya photo. Ipu ita ba za le ne sha ki no ya no ya no ani timi pu no kutsü kela ki shi kutsü pen sha ya. Chukumzü shokumzü la la cheni ki kutsü pen sha ko. Pa no ong ni kha ki kutsü pen sha ya. Tipa ye no sho kene ipu, ipu no izana kishi mpaghi keu no kumsü ke thumo. Nya ala ziben she khanta bitis ke te ono zizla ke no ba. Kya ala ziben shi ke te chene ke mo ipu no iza kama na ipha ku. Ina pakma no ipha mi no kapsa simo pa pakma ke shi ku jo mena na. Apha no ipha ku ina kapsa simo pa kano shi ku jo mena na. Tikumsü lo no nya kapsa ye ke ono apa za shana ku tem shana. Nongu kukaptsa kuno paza kümsü lo nongu paza ye kishi nani kela ena paza ke. Atan no ke ono kümsü kela nongu kishi nongu kümsü pencha ke pa ya photo ke ke kukhari ye. Nongu idol ye khukya, nongu inspire shi tu ye, nongu motivate shi tu ye khukya ke timi jo pa. Personality kutomo Mahatma Gandhi ki Mother Teresa ki. Ishi apaza no atan biggest inspiration, apaza na atan inspiration kümtsü do na ki ke ne. Ina interview lo kena, thogo de kuya Father's Day cha ke interview lo ila question jo thogo tsala ye kuya ke na tsala kela. Apu show, apu lo phila ku college aga pension ya ke pile jo ke na. Ipu ya ke na ni tim la ki ke, aru ki, aki ren shi ke ku ro, tsala ki ren shi ke ku pa ke. Apu kümtsü pela college pa praying father, aki ren shi ku apu pa ku jo ne ku pa ku la ki shi pension ke. Ina interview lo ki shi ko ke. Ipu ita kilichi ku beauty pageant ni kono, ikono Miss World bi she ku lo kai. Aza ghili bi mu, aku ghili bi mu no, to ku lu chu, bi ku to mo ni mu ithani, tipa kono, ipe ka be chu, bi pa ko ithani ke. Ita kai ne ke bi re ku lo, iza ghili bi ke iza na. Ine exam ka sima bi ke, ine exam sima bi ke. Ipu exam ku paper la kisi ka ku ita paper akini mu ine sima bi ku mo ke. Ike la iza na ko shi ku. Kapu kaptsa julo, kuku sha, kapu kaptsa julo, shi ke. Iu story lo to, iu exam shi lo ke, ashi ke shi sa. Apaza ye khe akyami ighono inspiration kulo shika kene ye khe apaza akyami pela kishi no pen chan kena. Tipa ghona no khalpu, akyami ghi tipa no kama kutsa ku, tisha no kaptsa ku shipe pano na ke, ila ki petsani ku. Aloku thina EYT ghokla pichenge, nya laghi ina ghi si ke ke tunke. Kuno nibla pichenge, ningo ishi pi ke, ningo na zu, ningo na chue, nibla hipa ghona lo, hipa stream lo, shishi, shikal ke ni ka hala ke, ningo na ina pichenge no, nya laghi ghi si chenge tunke, nye ke na laghi ghi si pa ke no, pa pe si, nye ke pichenge, ipo. Ino coaching run shi ke exam e tipa ina kai. Ino coaching run shi ke ni exam e crack shi ne na COVID pa ji ni ke mita gai na itu ke. Ipo exam ma ye kutomo me ne pi no tipa consult ku. Timi no coaching la amu phimo pa ko ke kai ne coaching lu la ko ke ike me phin ke ku tipa tisha no. Ipo shi na pisi ke ne kyo ko kai ne ko ita kai. Timi kutomo no kumsi che yem tani mo. Imagine pike keu tipa kughou, timi kutomo no kusuko nye ngona alo kuno shi khajin ke imagine wong thake keu gha kine kemu ningu college lo chekela, iu pocket money around chile shi cheke, te college le lo chekela, BA le chekela, ipu chishpo around chile shi kunya akhala auto no chemo, kilometer to tokila ningu ala chiso no, summer tala Dimapur kule na chisha ala chiku kuke, khanle mo zakma la phara chiku, auto no chekela ina timi ithulu ka, akuna la chiko piplo ka. Timi ushi man ke amlo kuve na timi na lo kuno shi pe pa ni amlo ku thave na ke kuina. Phara ke auto lo ke umo ku chena la chena. Iu pocket money na arang chena akhi ku ju che pocket money shi che. Ipu ita ga mo ko na ko na na. Ike, iko ya ishi, ipu mo zat mana, ithulu keu no tina, kemana, akilo jupeni pu ikono, itsini kumo, iche kuko jungke, ikono kuko peku, kini jungke shi iko tishi tije, ikono akimna ike. Ike khanle iko ye, zibepu, pano office khabepu iko ye canteen lo ino ungkeu kahabe, iko ala chungu ina kheno jungke. Canteen lo ungkeu kahabe pu tino chungu ke chile iko pa iko ye, mistha mo ke khe chungu ke shi bepu titolo. Tisha ni mesi le kene ni no mo si ko khan na si ko ni ma lo ko mo na shi si le ke. Kumi me ju mo ke ki ko sa na sa ke ni pa ko la sa ke. Akhi me the mo ke na. Ni ko mo to tha je ke ni akhi me the mo ke na. Ni le ko ta ta tha je ke. Ya ke me ki pa ko sho ke ko. Ipu za ni tsi na ki mo ke ke ni mo pa no ke me the fu. Pa no ko na shi mo ke ko no. Ipu za ni mo ke me la ni mo tsi shi ko no wa ni. Apa za ya pa no mo me ma ta tsi shi ke ni ke pa no mo tisha na ke ni mo. Ningu aza ke thalma sa keu, mumba na le keu ningu, tipaqo tisha le, nighi, panna kakaptsa keu lo nisha na kushin kela neo kakaptsa nge ke ningu la keu ke ke ningu. Ningu pa kakha na shi wo, kuklun kipo ye tishi ma sa keu ke ke ningu kakha na tishi wo, kukum to kushi ke ke hi pa pisi ko ne ke ningu ke, itaga ko to shi ko ke mo ko kuchi ke mo ko ye, exam si sha keu lo ye, pa strategy kishi ma sa ke pa ye ko na ko te ke ke. Iu ichepu, iu atsüni problem ake toi na, laghi ghi su pa tsa pu, kishun ke la tipa ye ni, ithi ghi shi tipa pa ke kono. No nga pu pa de pu sha pa ko, ningu approach lo, pu ningu pu pu, ishe ningu NPSC clear shi ke, next year no UPSC clear shi ka pa za ye, akirin tipa ha wo nya ke ni, pu ningu, apu pu tipa khasun ke ni, no ke mo pa shi pu ka pu, amu no ni ko ma ke ni ka, ile ko te ma ko tum tsi ko ma ke ni, apa za ga anda wo pa ko sha na. Kuluk chau benge, kuluk chau benge. Ishi anga kheshin na NPSC exam lo assistant professor pi akeu je lono akuhou no atsüpa khoi paqo kümtsü mla lowe. Sine shaniwe. Ashikina woshi. Akhawe. Local ka. Aye. Ina paper. Ka te item se kono tomo kumo kimiwe. Analu veno. Analu vene. Kasha, analu vene. We, ye, ninga kasha lino we. Assistant professor kan shen professor exam we. Ye ta na pass ne shen we. Ye wa, mega lo, ke pa ke wa ye kasha ne. Ghile shiqeti we. Anuqo. Panongu apuhala kumana sasü, atuko sasü. Oti alo shana chuvele. Oti kutu topane lam thakela.